220 conforman la era número 11. Era número 11 con QTH. 1, 2, 3, 4, dirección base. ¿De qué vivía antes acá? ¡Vamos! Bueno, que ampliarlo por 25 en este momento. De apoyo, ¿Sabes lo que es un mandamiento? No quilombo, no drogas y no metes a nadie, absolutamente a nadie acá adentro. ¿Sí? ¿Tenés hora? No, no tengo reloj. ¿Algún problema, Fira? No, locura, todo bien. Chao, Fira. Chau. ¿Y chabón? Se nos sirve, loco. ¿Qué? Si no tiene reloj. ¿Vos sos pelotudo, loco? ¿Qué pasa, loco? ¿Qué pasa lo de la hora? Es una entrada, no es para saber a qué hora estás afanando, boludo. Pero escuchame una cosa, loco. Si no tiene reloj, que no tiene plata. Qué lógica la tuya. Loco, vos estás volaseando a mí, chabón. ¿A qué me trajiste vos acá? ¿Eh? ¿Estás haciendo bardo, loco? Yo me voy a mi casa, No estoy haciendo bardo, o te pones las pilas o me voy a mi boludo. casa, loco. Punto, ¿viste? ¿Te vas a poner las pilas? Tráeme la alianza de aquel tipo, entonces. Como la alianza. El anillo. El anillo de casado quiero que traiga. ¿Tiene cara de casado o no tiene cara de casado el tipo? Dale, loco. Flaco, ¿tenés hora? No. Bueno, vení. Vení acá. Flaco, Dame todo. estás muy nervioso. Cálmate, por favor. Dame la plata. Ahora te doy, pero tranquilízate, Bueno, se te va a escapar un tiro. No importa, por favor. no importa. Sí, estoy nervioso. Dame todo. Yo te doy todo. Dame todo, dale. Pero dale. cálmate, por favor. Pará, Dale, pará, dame todo. toma. Dale, por Toma. favor. Dale. Listo. Dame el reloj ahora. Ahora te doy el reloj. Pará. Cálmate, Dale, por, dame el reloj, por favor. Está todo bien, Todo bien. Puta que te parió. Dale. Dame la alianza ahora. La alianza... Dame la alianza. Dame la alianza. Te van a dar 2 pesos para No mí. me importa. Tiene un valor especial para mí. La eligió mi mujer. Son todas putas las mujeres. Dámela o te quemo el dedo. Pará. Dame todo. ¡Alto, policía! Perdona, loco. ¡Frená porque te quemo! ¡Tira el arma! Pará, no tires. ¡Tirala lejos! ¡Pateala! Date vuelta despacito. Pará. Fue un No te error. vueltas- No te hagas el boludo. Es la primera vez que lo hago. Fue un error. ¡Tírate al piso! Pero pará. ¡Tírate al piso! Quietito, ¿eh? Comando. Fue sin querer. Agente de facción. QTH Calle Brown. En prioridad. Quédate en el molde, ¿eh? ¿Cuál es su En prioridad? prioridad. ¡La concha de tu madre! Vení, quédate quieto. Ahí, agáchate, no mires, ¿eh?
Pará. No me mires, no me mires, te dije. No me mates, flaco. ¿Tenés miedo? No me Recién mates. parecías Videl, hijo No, de puta, ahora tenés no, miedo. no, pará. Dame tu placa, dame. Me llevo un No me recuerdo de botón. no me hagas nada, flaco, no me hagas Puto, nada. escúchame, te olvidé la cara del No me pibe. mates, flaco. ¿Me escuchaste, casaste? ¿Te olvidé la cara del pibe? Sí. ¿Te la olvidás? Sí. Te la olvidás porque te mato. ¡Dale! Bueno, 817 es 1869. Saltá, saltá. No me pierdas más las cosas, chabón. ¿Te diste cuenta que esa bala de mierda me pegó 2 metros, loco? Peor hubiese sido 2 centímetros, ¿no? Me pasó sumando, loco, me podría haber Loco, no matado. te hagas tanto drama que esa bala no era la tuya. ¿Cómo mía? Esa no es la bala que te espera, chabón, ¿entendés? Dale, subí, te vas a quedar ahí, boludo. ¿Qué bala me espera? Es así, si vas a andar en la calle tenés que saber que así como andás vos, puede haber un plomo esperándote, ¿viste? Son así las cosas, loco. No es fácil. ¿Y cómo sabes que esa bala no era mi bala? No sabía, pero no te pegó. Así que no era tu bala, ¿no? Dale, subí, loco. Bueno, dale, contame cómo te fue. Para el orto me fue, hice todo mal, loco. Pará, que por ser la primera vez no te fue tan mal, ¿viste? No seas así. ¿Te parece? Dame la alianza. Me mandaste al muere con eso de la alianza, loco. ¿No la conseguiste? ¿Y a vos qué te parece? ¿Sabes por qué no la conseguiste? Porque no sirvo para esto, loco. No, porque no me hiciste caso, por eso no Estaba la cagado tenés, en las chabón. patas, loco. ¿Y qué hay de especial en eso? Todos tenemos miedo. El miedo te va a acompañar a todos lados. Tenés que convivir con él, caminar con él, ¿entendés? Es así de simple. Que el gordo Valor tenía miedo, ¿te parece? Lo miraste, loco, ¿entendés? Ese te fue todo al carajo, chabón. Lo miré. Claro que lo miraste, no me hiciste caso. Yo lo miré. Cuando afanás a un gil, no lo mirás a los ojos, ¿entendés? Es así el asunto. ¿Por qué? Porque cuando un gil lo mirás a los ojos, te da lástima. Y la cosa se te va para otro lado, ¿entendés? Es así. Tomá. Te la regalo. Vamos. Esto no es para mí, loco. Bueno, lo hubiese pensado antes, ¿viste? ¿Qué? Ya no voy a volver a afanar más, ya fue. Mirá, una vez que entraste y te salió bien, no hay vuelta atrás, ¿viste? Mentira, boludo. Yo conozco a alguien que entra y sale como quiere. Ah, sí, a ver, dame un ejemplo. El pollo. Flaco, ¿Qué? estás en problemas. Dentro del sueño vas a ver, todo se sabe alguna vez. Y las guirnaldas temblarán, todas las cabras junto al eco. Puedo creer que estaba atrás del cristal y esta piel al cruzar solo se marcó. ¿Qué haces ahí? ¿Qué haces parado ahí como un boludo? Toma, ¿Qué es esto? es tuyo. Le he dado vuelta. Trata de no dárselo a cualquiera. Bueno. Yo me voy para arriba, ¿sabes? Quiero estar un poco solo.
Pollo. Somos Richard. ¿Qué haces? ¿Qué haces? Che, ¿no volvió el pollo? No, no volvió el pollo. Ah, no sé, ¿volvió el pollo? No, no lo vi, por eso te pregunto. Entonces no volvió. Che, Ricardo, ¿Qué querés, chiqui? ¿qué pasó entre el pollo y vos? Nada, loco. No pasó nada. ¿Qué sé yo qué pasó? ¿Qué pasa? ¿Se pelearon? Sí, nos peleamos. Sí. Volví. Buenas noches, viejo. ¿Cuánto está el Clarín? 2 pesos con 50 centavos. ¿El Popular? Le pagan un pesito. ¿Le agarro un Crónica? Bueno, espérate. Salen un par de minas que están re buenas, loco. Ahí sí, fíjate atrás de todo, hay que barro. Mire esta. Esta. Me mata a paja que con esta hija de puta. Hermosa noche, ¿no? Bárbaro, loco. Estrellado. Che, está lindo para cogerse una mina. Qué nalga, mamaza. Onanistas Anónimos, buenas noches. ¿Qué querés, Walter? ¿Qué querés? El pollo. ¿Para mí? ¿Para vos? Sé breve, hace la corta. Bueno, dale. No, quédale, porque a la final el único teléfono que hay en esta casa es mío. Bueno, está bien, Walter. Esto dale. lo charlamos Está después bien, aparte. lo charlamos cuando quieras, pibe. ¿Voy Dale, yo? dale. ¿Está bien? Sí. Apurate. Dale. ¿Qué haces con eso? ¿Vos qué haces con ese perro? Y alguien tiene que darle de comer. Justamente, el asesino de animales indefensos.
Salgo, chicas. ¿A dónde vas? Encontrarme con tu hermana. ¿Va a tener final feliz, por lo menos? ¿Te das cuenta, Sever? ¿Eh? Estos se pelean, se arreglan. Parecen todo maraca. Está bueno, ¿eh? ¿Qué es? Menudos. ¿Qué querés? Vengo a hablar con vos. Bueno, habla, dale, loco. Acá no. Bueno, elegí un lugar donde querés que hablemos. Dale. Ya de tu madre. Para un poco. Máquina. ¿Qué querés? Vení, que esa máquina anda como el orto, loco. ¿Qué máquina? Esa, loco, la que estaba jugando recién ahí yo. La aleta Weapon anda bien esa máquina. ¿Qué va a andar bien si me traigo dos fichas? ¿Qué te va a traer dos fichas? Cierro una para la pelota de acá de sentado, me comé la plata, loco, me traigo dos fichas. ¿Querés ver la máquina? Bueno, dale, vení. Che, dale, vas a ver cómo me traga la ficha. Esa máquina anda bien. Esta máquina es la que anda bien. Esa máquina anda bien, flaco. Mirá cómo anda. ¿Qué va a andar? Si me traigo dos fichas, loco, Mirá ¿qué va cómo a andar? anda, vas a ver. Ahí está, ahí tenés. ¿A dónde anda? ¿A dónde? A ver cómo anda esto. ¿No ves que anda? ¿Qué haces? Pero mirá, ¿no ves que se tira enseguida? ¿Pero ¿Qué qué te anda, estás cargando, boludo? flaco? ¿Qué te pasa? ¿Pero qué te estoy cargando, loco? ¿Cómo movés la máquina así, boludo? hermano? Dame la guita si no anda, Pero loco. no, ¿cómo la vas a mover así? No se juega así, flaco. Mirá, loco, es una porquería esto. Dame la plata, loco. Si la acabas de mover, la máquina. Devolveme la plata, loco. Devolveme la guita, ¿Y qué encima me que vas a tratás como mandar el a qué? orto. A la máquina tenés que ¿Qué devolver la tratás guita. como el orto, la máquina? Como el ¿Qué orto. tratás Bajá el como- tono, Cuando flaco. soluciones tu Bajá el problema, tono. llamame, negro. Está todo bien. Mira, vení, te voy a romper toda, vos, enano. Salame. Bobo. Pateo toda la máquina, bobo. Ricardito, ¿qué tenés tanto apuro ahora, loco? Que no me gusta perder el tiempo escuchando cómo discutís pelotudeces. ¿Qué pelotudez? Me volteó 25 centavos, a ese pelotudez es guita, loco. Bueno, andá, boludo, devolverle, andá a reclamarle, que por ahí te ganás un chupetín. No, loco. Aparte venía a hablar con vos de otra cosa, loco. Te llamé para otra cosa, ¿entendés? Quería contártela ahora. Así que querés. Sí, loco, lo que te voy a decir es que yo me hinché las pelotas de estar cuidando de las espaldas, ¿vos me entendés? Vos me cuidabas a mí. Sí, yo te cuidaba a vos, loco. Y a partir de ahora no te cuido más. Hasta hoy te cuido, ¿me entendés? Y aparte, como vos sos medio mariconcito, ¿viste? Por ahí te pensás que te voy a estar cuidando toda la vida. Pues yo, ¿por qué no me chupas un huevo, loco? No. Ningún me chupas un huevo. Y aparte no terminé, loco, ¿eh? Esto tampoco te lo voy a aguantar más. La falta de respeto no, loco, ¿eh? ¿Entendés? Porque yo a vos no te trato mal. Así que vos a mí me vas a hablar bien. ¿Entendiste? ¿Eh? No te tengo más paciencia. Vos me tenías paciencia. Sí, yo te tenía paciencia a vos. Sí, loco, ¿y? Te quedé clarito. Pollo. Chupamos un huevo, loco. Es una lástima, Ricardo. Es una lástima.
Muchachos. ¿Bicho? ¿Y eso? Un microondas, boludo. Chistoso. Casi perro. ¿Dónde sacaste esta tele? La traje, de lejos. Qué bueno, boludo. ¿Viste? Ahora sí, ¿eh? Vos sabés que yo siempre tuve así como una horrible sensación de que faltaba algo en esta casa. Sí, ahora falta una antena. En la cocina por ahí hay algo, ¿no? ¿Para usar la antena? Qué bueno, ¿eh? Ahí mal. Ahí, yo a esto, ¿sabes cómo le llamo? La típica antena parabólica humana. Si andás modificando tu posición, así se ve bien. Ahí, quédate ahí. ¿Por qué no me chupas un huevo, Walter? Ahí se está viendo bien. Ahí. Esteban. Pará. No tuve nada que ver, te lo juro. ¿Con qué Te lo no juro. tiene nada que ver? Yo no lo llamé al canal. Quédate tranqui un segundo, te quiero devolver. Yo laburo acá. Saco. ¡Pará! ¿A dónde vas? No me mates. No me mates. ¿Qué mates? Salame, te quiero devolver algo, nada más. Te perdono, está todo bien. Perdóname vos. Te quiero devolver esto. No. Dame, tomá, agarralo, loco. ¿A dónde vas, rata? La concha de tu madre. Puto. Concha de tu madre. Te dejo la billetera. ¿Qué haces, delincuente? ¿Qué hace, Florencia? ¿Qué haces? ¿Cómo andás? Bien. Bien. ¿Vos? Acá, ¿qué estás haciendo? Estudiando, ¿qué me están haciendo? Claro. No, pensé que estabas haciendo la residencia y eso. Ay, no me falta. Todavía tengo un montón de materias colgadas. Lo que pasa es que estoy laburando, ¿viste? Se me hace un poco difícil. Claro. ¿Y vos qué haces acá? De visita estoy. No se dé cuenta como si no estoy, ¿eh? Bueno, che, no sé, contate algo. ¿En qué andás? Acá, fracasando. Sos un fracasado banana. ¿Usted cree que yo estaba re caliente con vos? ¿Eh? ¿Usted las veces que soñé con tu teta? 3 años. Ah, ¿Qué, lo sabías? lo sospechaba. ¿Pero qué viene eso ahora? Déjate de joder. Bueno, en unos minutos me voy, entonces. ¿Me puedes explicar qué pasó en tu vida y qué fue de tu timidez? Que era muy tímido. Y bueno, pensá que estudiamos 2 años juntos y nunca me dijiste nada de mis tetas. ¿Y qué hubiera pasado? ¿Con qué? Si te hubiera dicho algo, ¿qué hubiera pasado? ¿Me hubieras dado bola? No. Ahora mirá cómo son las cosas, ¿no? Estos tipos en el año del pedo coparon un fuerte. Y vos en el 2000 no le podés robar una alianza a un giro, boludo. Con uno de estos nomás que me acompañe. ¿Y grandote? ¿Qué hacen, chicos? Ah, no, ¿Qué haces, te- Richard? ¿Qué hace, chiqui? ¿Vos andás bien? Sí. ¿Qué están viendo? La guerra de Troya.
Uno de esos tenemos que mandar acá al Congreso nosotros, un caballito. Estaría bueno. Dale, loco. Yo traje la tele, vos dale. Copate con la antena. Dale, loco. ¿Qué haces? Chiqui. ¿Cómo estás, pollo? Bien. Che, ¿me trajiste eso, loco? Sí. A ver. Contate algo. Tenemos tele en casa. ¿Eh? Tenemos tele. ¿Tele? Che, pollo. ¿Te puedo hacer una pregunta? ¿Para qué la querés? ¿Qué querés? Tengo que ver a la turca. ¿Qué turca? La turca. ¿Cuánto tenés? ¿Cuánto querés? 60. 30. ¿Qué haces ahí parado, chabón? Nada, miraba un poco. Ah, ¿te gusta ahora? Pasá. Permiso. Estás en tu casa. Miguel, ¿sabés qué estaba pensando? Viste que estamos medio apretados con el tema de los 300 pesos y eso. Y bueno, ¿qué Si quisimos no nos hacer? desalojan, digo, por ahí, Sí. vender una arma, una sola, por esa cantidad de guita. ¿Por esta te dan 300? ¿Te dan 300 por esta? Vendela si te dan 300. Está bien. ¿Querés vender un arma? Te quería preguntar a vos si querías vender una. ¿Te parece vender un arma, loco? Y no sé, loco. Mirá, las armas no se venden. Están para hacer plata, no para hacer la plata, ¿entendés? O para eso lo uso yo. No sé vos. ¿Qué haces así filmando? Sí, yo tengo una necesidad, boludo, de angustia oral. Debería ver esto. Bueno, se acabó. La vida gratis se acabó, pendejo. Pará, loco, pará. ¡Ricardo! ¿Ustedes quiénes son, hermano? Papá Noel y los 7 enanitos. ¿Eh? Y este es el regalito, bebé. Se acabó la joda, hermano. De acá se las toman ya. ¡Ricardo! ¡Ricardo! ¿Qué Ricardo? Loco, pará. Acá faltan 2 más, loco. Son 4. Somos 2, loco, nada más somos 2. ¿Pero qué doy? ¿Ricardo quién es, Gil? Acá estamos, la concha de tu madre. Soltá el arma. Soltá el arma, soltá el arma. Soltá el arma porque los quemo a todos, no me importa si son amigos o enemigos. Al piso, ahí. Dale, agarra el arma, Walter. Al piso. ¿Quién es el poronga ahora, eh? Al piso, vamos, al piso. Dale, vos también, che. Dale. ¿Quiénes son ustedes? ¿Quiénes son? ¿Sabes por qué no los mato? Así se van y a los matoncitos de cuarta como ustedes le dicen que no venga porque los mato. ¿Me escucharon? Los voy a quedar atido, dale. Arrastrándose hasta la puerta, vamos. Arrastrate hasta la puerta. Se busca, dale. Camine. Dale. ¿Dónde está el negro Pablo, loco? Decime dónde está. ¿Quién te trajo acá? Un familiar tuyo. Alguien de tu familia me dijo que te sacara de acá. Tómatela, loco. Dale, flaco. Tómatela. Tómatela. Dale. Chao, puto. Dale.
La danza de la victoria, hermano. Pescado. Es un pescado. Rolinga de mierda. Es allá. Turca. ¿Te acordaste de los muertos, querido? ¿Qué haces? ¿Cómo andás? Bien. ¿Y vos? Mira los tirones. ¿Me trajiste cigarrillos? Sí, creo que tengo 1, 2. ¿Un par de atados? No, 1, 2. Pero vos sos un imbécil de 4 tiempos, boludo. ¿Cómo me va a traer 2 fasos? Lo que pasa es que anda mal la cosa, ¿viste? Déjate de joder. ¿Cómo está el negro Pablo? Ahí, yo qué sé. Estamos medio distanciados ahora. Desde que vos te fuiste las cosas cambiaron. La casa llena de pendejos y eso, ¿viste? Historia. ¿Y a qué viniste? Salí un laburo. Grande. Necesito que pongas la plata. Qué gracioso que sos, chiquito. Estás loco vos. Esa guita no se toca. Es seguro, loco, es un laburo seguro, dale. ¿Y con quién lo vas a hacer? Tengo un par de piernas ahí para hacerlo. ¿Tenés un par de piernas? Sí. ¿Por qué no me tocas un poquito, pollito, si tenés un par de piernas? Dale, dale, loco, rescatate. Mira el agujero que es, re chico. Rescatate, dale. Déjate de joder. Dale, no lo pensé más, Turca. Bueno, vamos a hacer una cosa. Si entro yo, entra el negro Pablo también. Por los viejos tiempos. ¿Sí? No puedo creer que mi tío sea tan rata, boludo. Y bueno, loco, viste, la familia uno no la elige, le ¿Qué toca. familia, boludo? Ese hijo de Es tu puta va a ser mi familia. loco. Y ¿Pero sí, qué familia? aunque no te boludo? guste. Che, Miguel. ¿Qué pasa, Ricardo? Con respecto al contrato. Hay que conseguir la guita. ¿Qué pensás hacer? Vamos a conseguirla. Acá. ¿Qué pasa? ¿No sale? ¿Qué, sordo, cheto, amigo? No, todo lo contrario. ¿Qué tal, don Ramiro? ¿Podemos pasar? Permiso, Vení. Hola. Cuidado. Nunca me hubiera imaginado, loco, que existiera este lugar, ¿eh? ¿Viste? Mi pequeño Amazonas, pedazo de selva en la ciudad. ¿Y de quién es? No sé, no tengo la más puta idea. ¿Cómo es ese loco que nos abrió, amigo tuyo? No sé, ese no habla, es mudo. ¿Quién es, Bernardo? Che, este lugar es un flash, ¿eh? ¿Viste? ¿Me das la mano? Vení. ¿Estaba rico, por lo menos? Ya, te boludo, no me hagas sentir culpable. Dale, ¿estaba rico o no? Sí, estaba riquísimo, para chuparse los dedos. Dale. Cuidado con la plantita, Polvo al polvo. Flor de viaje se va a agarrar el pavo. Tengo tiempo para saber si lo que sueño concluye en algo. No te apures,
ya más loco. Porque es entonces cuando las horas bajan el día. Maestro, ¿tenés hora, papi?